Mwiriwe, mwiriwe neza, mwiriwe bagenzi, aho mve mwiriwe, mwiriwe, mwiriwe bagenzi, aho mve mwiriwe, mwiriwe bakunzi, aho mve mwiriwe, Felisiyano, aho mve mwiriwe, mbahaye amahoro, aho mve mwiriwe, aho muri hose, aho mve mwiriwe, mugira amahoro, aho mve mwiriwe, mwiriwe, aho mve mwiriwe, mwiriwe bagenzi, aho mve mwiriwe, umutima wo kuba, umve mwiriwe, uri kure nk'ukwezi, aho mve mwiriwe, umutima wo kubakunda, aho mve mwiriwe, urateze nk'irembo, aho mve mwiriwe, mwiriwe, aho mve mwiriwe, mwiriwe bagenzi, aho mve mwiriwe, mwiriwe, aho mve mwiriwe, mwiriwe bagenzi, aho mve mwiriwe. Ndabahaye amahoro mwese mukunda imico n'akaranga by'Uburundi. Izina ry'iwanje nk'uko mwavyumvise ndiko ndabaramutsa ni Feliciano Ntibankunguka, umutohoji mu mico n'akaranga by'Uburundi. Uyu munsi ikiganiro dushimikirako niki? Uyu munsi ngomba kubereka icumu bita icumu ry'ingobe. Si benshi baba barizi, reka ndaribereke, hanyuma rero duce tubandanye. Nuko rero murashoboye kubona rya cumu ry'ingobe. Ingobe rero ni kubera turya tumeze nk'uducumu, turya twigonze tumeze gutya, nitwo bita two dutuma riba icumu ry'ingobe. Mu gihe rutandukanye rya rindi cumu risanzwe usanga umengo risongoye nk'uku, usanga risongoye gusa mugabo ridafise turya tundi twigonze. Rirya rero dufise rurya utwo tuntu twigonze niryo twita icumu ry'ingobe. Nuko rero niryo ba sogokuru bakoresha bagiye ku rugamba. Uko ryari rimeze rero, hirya iyo bariteye umwansi rikinjira, nuko ryaba rigoye gushingura, ryaba rigoye gushingura. Ico baca bakora, baca baritsindagira kugira ngo ribandanye, hanyuma riheze rifyuke. Niho ryari ritandukaniye na rirya rindi cumu risanzwe. Rirya ryoryo bateye barashobora gushingura. Iry'ingobe rero bateye umwasi ntibashingura, barazibura kugira ngo ribandanye rifyuka. Nuko rero ico nico ni kimwe mu bikoresho ba sogokuru mwumva birata bakoresheje mu kurwanya umwansi yaba abangamiye Uburundi. Iyo batabugwanira Uburundi ntibuba bukiri Uburundi. Mwarumvise abitwa ba Rumariza, mwarumvise n'abandi bagerageje kugira ngo igihugu cacu bakinyage, ariko ba sogokuru bacu barahagarara, bafise icumu, bafise inkinzo, bafise imyampi, eka ivyo ibikoresho bari bafise vyari vyo hambere, ata muduga, ata ndege, bagenda n'amaguru. Nuko rero iryo ragi baduhaye ryo kubandanya tubumbatira igihugu cacu, tugira ngo tukibungabunge, natwe tuzokirage abo hanyuma. Turakwiye kugumya iryo ragi. Murabonye rero igikoresho bakoresha ariryo cumu ry'ingobe. None rero bakunze imico n'akaranga by'Uburundi, ico nagomba kubereka uyu munsi ni iryo cumu ry'ingobe. Mu mayaga y'ikirundi rero twarumvise hariho n'ahandi bita mu Rugobe. Mu Rugobe tuzohumva muri komine Bukirasazi, ni ntara ya Gitega. Mu Rugobe umuntu akibaza ati none aho mu Rugobe hoba haracurirwa ayo macumu y'ingobe? Na burya kuri uriya musozi wa Kangozi hari abacuzi rurangiranwa. Nk'umutohoji ico nico umuntu yobandanya abaza. Munsi rero tugarukize ngaho ikiganiro, ariko ntiduhejeje. Nk'ubu ntimurabona icumu ry'uruhuga, nk'ubu ntimurabona umutana sogokuru yashiramwo imyambi. Ntimuje kure, ibindi biganiro biri inyuma, tubandanye tuyaga imico n'akaranga by'Uburundi. Mugira amahoro.